BJP CPM Congress khai dong bai phanno bisas salaibai jotono sini do phano je phiok ma sinai ke TPF kaisa ne phiok ma sinai oni bisas salaibai kabang man loge rolaibai da sini do phani borok rok ai phano je tabok ni je borok ni lama koi dong mani belai khene saya je 70 বছরনি যে ইতিহাস যে sini do phani je leader je samung tang dong mani o jaga wono tak TPF songgu yapri sebani nai de Eke omo sini do phani je public rok suk bisa chalayoi je suk loge rolayoi je chuba layoi je phaibai mani no doka ro mani sikalayo sini do phani kabang mano leader ro akon ro kaisa si bisa saya je o party o tongnai rok san public kene jotto ne bisa salayo rang je khoksa khoknai chok tei kholjak paila ha ke jotto ne rolayo jani ja je chok Kono mana kaya borok kaisa sini do phano phiok ma sinai hono borok kaisa ne gubui bai khai samung tang tong je borok ni samung nom nayoi borok ka haklayoi ne khai dongbo kono borok ni thani bo luk geroi kono lalas geroi khlai samung tang tong bo hono joto ne bisa chalayo loge rolai je ai pa ne tabok je borok ni je samung tang tong mani no ka ha hono joto ne loge ro bu shuba gai dong bai Botabok je do phani je obok khainai IMPT chong Tripura do phano 1,35,000 Bangladeshi no narugui rola ha Tripura do phano phalui o do phano je phalnai rok bai borok bai sitabok thasa khlai leyui o ADC election no basalaiui chalai siwani borok ni hasirum keluk jak IMPT chong ni orong keluk jak no ti sawani thang thani wo nirok ni rumbu borok bai baksa na keluk gai paiwan age bono wa sok lagi akon lagi loge rawani nanggu je nirok ni rung no bo bahai khlai bu ti sagai telang manai bo bahai khlai ka ha khlai do phani samung khai manai bono sinai leidi buino ti sawani jokkor bai nije ni rung no ta sokeluk lagi Ike tabok je nirok no bui bisas chalai goi joto no sini do phani borok rok tong nirok u bisas no je harai goi ya ba nang bisas no pai ro wi pai khang ke belai khene saya sini do phani public rok joto no TPF no bisas khailai bo si tabok nirok je vote boycott khai je tong mani o vote boycott no na hau joto no phaibai CPM khaine england tang Congress khaine england tang BJP khaine england tang joto no sajak lai i sung vote bai sini do phano phiok lai melia MLA montri chalayo borok ni nije ni sak kaisa na hangui thang layo ke je TPF sung je sai tang mani kahani bangai nya sabu sung borok no no loge ro lai bani nang sibu sung borok no no suba lai bani nang sibu hanai ne joto no public rok suba layo loge ro lai jong bo si tabok ni rok je tang ADC election phai mani no si ni rok ni je ideology no narak lai melia khlayo ni rok samlai melia khlayo uluk no samlok melia khlai pai lai khake bo bahai khlai ja sinai IMPT chang to borok do phano si phalui siabu borok je jaga wo sajak nai lama dongnai je jaga wo sajak nai lama dongnai o jaga wo si borok thangnai borok kono dino do phano hajak mani jati no hajak mani geroi borok no sadi borok do phano jati no hajak khang khelai borok bu vote boycott khai tong khai di honai sadi borok kono dino vote boycott khai tong ma ya khanai borok botuma borok khali chawani si borok kono do phano hajak mani geroi do phano jati no hajak khang ke borok kono dino ne do phano phaliang khamung apa ne borok do phano phalui dongbu eka o jaga o si tabok do phano je phalnai bai si loge khlai thang sinai khlai le nirok bo jaga o sok sinai nirok borok bai baksa o Bangladesh ni dala likhai bani o thang sinai belai khena hambai tripri khorang nai tongnai ta khukte bukuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang ken dak tino subscribe khlai di job unse sakang video norok nugna bagai abani bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana
नुकजाखा आ बेलो क्लिक खालायरे क्लिक खालायरे रेखा के जों भिडियो आपलोड खालायमानि लगे लगे न नरक भिडियो नुगाना जतन से सेकां नुगाना आबने बगै बेलाखनो हामबाय नायतंदि।